Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa jinghpaw yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga law. Dai ni Oktoba shata praw 1 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, 14 da rum 14 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, dai a hpang, buga ndau lamang hte, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 9, kaji 51 kaw na 56 hta na rai nga ai. Dai ni gaw pru sa wa nna, shi a matu lajang da magang na, Samari masha ni a kahtawng langai mi de shang ma ai. Shi a myi man Yerusalem mare de yawng na sam sam ai majaw, dai ni gaw shi hpe n hkap la ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu hpe Samari mare masha ni n hkap la ai lam hte, Madu Karai Kasang gaw Yaku hte Yawhan hpe sharun shaga ai lam, Madu Karai Kasang hpe n hkap la ai Samari masha ni hpe, kasa Yaku hte Yawhan gaw lamu ntsa kaw na wan jahkrat let jahten kau na tsun wa ai. Shaloi Madu Yesu gaw kasa lahkawng yan hpe myit shanyem na matu tsun shadum ai. Shi Madu kaw na shagrit shanyem ai myit hpe sharin la na matu tsun ai. Anhte ni a prat hta e mung, kaja dik ai hku ap nawng daw jau nga tim, masha ni ninghkap ai hkrum sha ai ten, shing n rai, tinang hpe zai ai ladat ni hte tsun shaga kanawn mazum ai ten ni hta e, gara hku bai hta nga ta? Tinang a hpyen wa hpe n ju n dawng ai shaloi, bai lu la ai mahtai ni gaw, yup n pyaw ai, myit kahtet ai, sai rawt ai, hkamja lam hta hkra machyi wa ai re. Dai zawn hkam sha ai lam ni hpe hpyen wa chye shaloi dik hkra pyaw ai. Dai majaw, tinang galaw ai kaja ai magam bungli ni gaw, tinang a matu hte masha ni a matu mung akyu rawng ai, jet ai ngwipyaw simsa lam hpe lu la na teng sha rai nga ai law. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya dai ni nawku hpung labau lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai lamang hta gam garan ya ai, Awjau Kevin Flatley hte Japan prat na mayak lam ni kaw na naw ngam nga ai daw hpe bai gam garan ya na nngai. 1945 ning Japan ni hpe majan gasat dang kau ai rai nna, mungkan majan mung zim sai. Anhte a buga de mung Japan hpyen ni n nga sai. Kalumban jau sara daw ni mung mi na tingnang nga ai buga shara de bai du wa shajang masai. Awjau Kevin Flatley mung, zalum kaba de bai du lung wa yang, Hpung masha ni yawng grim rai, chyingbau hte rung hpunggan kawng kaw hkap tau la masai. Sara Joseph mung hpung masha ni jau hpe tau la na nga ai, sa mat wa ai kaw nna, nawku jawng kata de jau du shang wa ai ten du hkra, nawku jawng dingsi hpe n hkring n sa dum sai. Hpung masha ni mung kabu hkrap myiprwi hte Wa Jau hpe hkap tau la ma ai. Wa Jau Flatley gaw gade yak hkap jam jau hkrum lai wa sai rai tim, hpung masha ni hpe bai wa mu hkrum lu ai shaloi, yawn myit machyi ai lam ni yawng hkoi mat nna, kabu myit pyaw nga sai. Myi moi na shi myit mada yaw shada da ai hte maren, 1945 ning August shata kaw nna, laika hpaji sharin jawng ni hpe bai hpaw lu hkra shakut wa sai. Pang mu du, hpung up sara kaba Lahpai Zau Tu mung Wa Jau hpe shi a nta de shaga la nna, shat ma mi daw jaw let, mahku mara pri nem lam galaw sai. Du wa mung mara raw ya rit nga hpyi nem ai shaloi, Wa Jau tsun ai gaw, "Aw, nang hkrai n rai, kaga ni gara kaw ta?" nga tsun let, shan lahkawng htinglu htinglai hku hkau shangwi shapyaw hkat ai lam galaw sai rai. Wa Jau Flatley gaw Japan majan prat na ruyak matsan jam jau hkum sumhpa hpe hkam sharang lai wa sai re majaw, hkumhkrang hkan n kaja mat wa sai rai nna, 1951 ning shi a dai daw buga rai nga ai Ireland mung de wa mat sai rai. Wa Jau Flatley hte Sara Joseph Raji hpe mung, Zalung hpung masha ni yawng a malai chyeju dum kyu hpyi ya dat ga ai re. Jinghpaw buga hta hkam sha lai mat wa sai ruyak lam ni, hkrap myiprwi hpe Wa Garai e kasup kau ya nga na sai. Wa Jau Flatley a hpang New Zealand myu sha rai nga ai Columban Sasana Wa Jau Thomas Ralston hte tara hkaw sara Malang Naw yan bai matut shakut mat wa sai. Tut nna Wa Jau Thomas Ralston n hkum la du sai. Wa Jau Thomas Ralston gaw Zalum jau Kevin Flatley a sasana amu hpe 1949 ning hta galai gun la sai rai. Shi mung Columban sasana jau langai mi rai nga ai. New Zealand myu sha rai nga ai hte Irish myu sha lawm malawng shang lawm ai Columban sasana jau hpung kaw shang lawm nga ai wa re. Shi hpe gara nhkum ni mahtang jahtawng htu la ai, ngu ai hpe gaw n chye ai. Shi a Jinghpaw mying gaw n hkum la nga ai rai lu ai. Shachyen shaga ai shaloi mung, n hkum wa re nga tsun tsun rai nga ai. Shawng nnan Wa Jau gaw Alaw Bum hkran Jawmaw de shawng wa nga lai wa sai. Shi gaw hkumhkrang galu kaba ai hte galoi mung pyaw chye ai jau langai mi re. Shi gaw myit le amyu myu chye ai, ma ni hpe myit le madun dan ai, ginsup hpa akik akawk lang nna, ma ni hpe hkan shala rai chye ai. Shi du ai shara shagu shi a makau grup yin, ma ni sha n rai, kaba ai ni mung myit le madun dan na hpe la nga nga rai ma ai. Laika ka ai wa Ngai Hkum Nan mung dai kaw lawm yu sai. Jinghpaw ga atsawm chye ai jau re, mahkawn hkawn yang mung pyaw ai, nsen ja ai, shi shaga yang loudspeaker nsen htawn jak pyi n ra ai. Tara hkaw ai shaloi mi rai rai, shaga ai tinang a nsen madat ai ni atsawm sha na lu na matu, hka rum hkrat ai kaw shaga shaman ai nga, Wa Jau shi Hkum Nan ya sha ya sha tsun ga ai hpe, dai ni du hkra myit dum shingran mu nga ai. Bai Wa Jau Thomas Ralston gaw camera ayi ala hte tap bungku jak lu nna, sumla tap bung ni grai dem sharawng ai jau re. Shi nan sumla tap bung dem, shi nan bai kashin ku ya ya rai nga ai. Shi a yup ra ntsa hkan tap bungku ngut ai sumla ni hpe lam jahkraw hkraw re ai hpe shingran pra pra mu la nngai. Mare kahtawng hkan e mung hkawm sa nna ma ni kasup ai, nta galup ai, gumgai dingla ni, jahta dung nga ai ni, mam htu ai ni, da da ai zawn re ai ni hpe tap bung gyet la nna, shi nan ku la, manu jahpu mung galoi n la, sumla madu ni hpe bai garan jaw jaw re ai wa re. Shi gaw dai sha n rai nga ai. Sumla tap bung ni hpe sumpan kaba grang nna, dai hta dat wan n-gun htawn madun ai baw, sumla slide hpe mung madun dan dan re ai. Dai slide hta buga masha ni a ngasat ngasa, galaw lu galaw sha, bu hpun mawn sumli ai lam, ka manawt ai htunghking maka ni yawng hpe dem la nna, dai slide kaw bai htawn madun dun re ai. Buga masha ni ni kaji kaba yawng gaw, tinang a sumla dai slide show kaw dan dawng lawm ai hpe mu yang, grai myit dik myit pyaw, grai arawng la ma ai. Aw Jau shi dai zawn sumla chyasi slide show hpe tapung ni hte madun dan ai gaw, buga masha ni a lam hpe grau dum wa ai. Moi na hte ya na gara hku shai wa ai lam ni hpe dum chye shangun nga ai. Shi a atsam ni dai hte hte sha n rai. Shi kaw sa ai ni bai hpunggawn hkawm ai hkan e shi a dat set gun hkawm nna, gumgai dingla kaji kaba yawng hpe grai myit shapyaw ya lu nga ai. Aw Jau du ai shara hta hpung masha n re ai ni mung, shi lama ma madun dan dan rai na nhten nga nna lasap taw nga ai ni mung law law re. Hpunggawn ai shaloi gumra hte kawan ai. Shi a gumra ni hpe anhte ma ni hkauna pa kaw na gawt wa ya yang, muk zawn re ai chocolate re ni hpe bai dwi hpa Coca-Cola bu ntsin zawn re ai, lu hpa ntsin ni hpe galoi mung jaw jaw re ai majaw, ma ni Jau a gumra mu yang, grai kam gawt wa ya ma ai. Shing rai, nawng ngam nga ai daw hpe, du wa na lamang hta bai gam garan ya na nngai law. Ya matut na, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa ni, shinggyim hpawng kata asak hkrung lam hta, shangai ten kaw na si ten du hkra, tara upade gaw shinggyim masha ni a shamu shamawt ai lai nsam hpe ka-up da lu nga. Shinggyim hpawng kata hta rau nga rau pra sa wa ai shaloi, marai langai ngai a nsam sat lawat ni, tinang a htingbu ni hpe maga mi hku hkra machyi shangun chye nga. Dai majaw, shinggyim hpawng kata, htingbu wa hte seng ai rung rai, tara masa lam ni hpe hkra machyi wa ten, tara upade hte hkrak hkang zing lu ra nga. Tara upade ngu ai gaw, shinggyim hpawng kata hta byin nga masa lam ni hpe, masa lam hte hkrak reng hkang lu na matu, masat jahkrat da ai htung lai rip kawp tara langai rai nga. Tara upade ngu tsun dat ai shaloi, tara kasa ni, tara agyi ni hte mung masa galaw ai ni chyu sha chye na mai ai baw ga si langai hku hkam la chye nga ga ai. Bai masha nkau mi rai yang, tara upade gaw hkyuk htawng ni, tara rung ni, balik dap ni zawn re ai shara hkan byin ai masa lam ni hte sha seng nga ai ngu mu chye nga ma ai. Kaja wa nga yang, tara upade ngu ai gaw, nang ngai anhte yawng a shani shagu na asak hkrung lam hte seng ai majaw, chye na yak ai baw arai langai hku n sawn la gring nga. Shangai wa ma langai, shangai chyinghkai ai sakse madi madun lu na matu, masat da ai tara upade hte maren, shangai dai daw lai mat ra nga. Bai, tara upade gaw shinggyim hpawng kata hta ngang kang ai simsa rap ra lam a ningpawt mung rai nga. Shinggyim masha ni a byin nga masa arawn alai ni hpe, tara upade masa lam hte hkrak, langai hte langai shada da dip lu dip sha ai lam ni n nga hkra, tinang a htingbu wa a lu lawm lam, ahkwa ahkang ni tawt lai lam n nga hkra, hkang zing ya ai lam, shinggyim hpawng simsa lam sha n-ga, shinggyim lailen masa hte asak hkrung lam masa mung rai nga. Maga mi hku nna, mungdan a up hkang hkrang lai lajat, hkan nang hkan sa na hpe aja awa hkang da ai rai tim, mung masha ni a myit ra sharawng awng ai lam ni, kraw madai nsen ni hpe shapraw dan lu na matu, ahkyak la ya ai lam langai rai nhtawm, shinggyim hpawng kata nga pra nga sa ai masha ni a ntsa, shagip shagyen ari jaw na masat da ai arai hku nna n re ai sha, ndai tara upade nga ai gaw, shada da daw jau na matu she madung rai nga. Mungkan hta tara upade hpan law law nga ai kaw nna, mung dinghku tara upade, mung dinghku tara upade gaw mungdan langai a kata hta galaw nna, dai mungdan kata hta seng ai tara upade rai nga. Mungdan shagu shi a masat tawn da ai lamu ga jarit kata daru magam nga ai zawn, dai mungdan a lamu ga jarit kata nga ai mung masha a hprang sut rai gaw, maigan masha ni yawng ntsa daru magam nga ai. Bai, laksan dinghkrai hte seng ai tara upade. Mungdan kata na laksan dinghkrai ni a lapran na, matut mahkai rung rai ni hpe hkang zing ai lam, mungdan asuya hte ajin tawng n seng ai laksan dinghkrai masha ni a uhpung uhpawng ni hte seng nga ai. dut nna, masat tara upade hte ladat tara upade ngu ai hta, masha ni a ahkaw ahkang ni hte lit ni hpe ap ya, shalat ya, hkang tsin ya ai tara upade a madung daw sang ni lawm nga ai. Bai nna, dinghkrai ahkaw ahkang de seng ai tara upade, dinghkrai ahkaw ahkang de seng nna, dinghkrai mung masa, uhpung uhpawng langai ngai a lapran na dangrang hkat ai amu ni rai nga ai. Bai, dinghkrai ahkaw ahkang de seng nna, hkra machyi ai wa, dai mabyin masa hpe tara rung a dawdan ai hkam la na matu, ahkaw ahkang nga ai. Dai tara upade hpe tawt lai ai maga hku nna, dai machyi hkrum ai wa hpe htingrai htingrat manu jaw ra nga ai. Bai nna, ka shagrin tawn da ai tara upade, mungdan langai hta, tara upade daru magam ahkang aya lu ai uhpung uhpawng gaw, tara upade masat jahkrat ai daw sang hta tsaw dik rai nga ai. Dai munghpawng rapdaw kaw nna, masat jahkrat dat ai mung shawa ni chye hkra ndau shana da ai hpe, adin tawk tara upade masat jahkrat ai ngu tsun nga ai. Munghpawng rapdaw kaw nna adin tawk hku n re ai sha, kaga seng ang ai up hkang dap ni hpe ntsa rapdaw kaw nna, tara shang garan ap da ai daru magam hpe lang let, masat jahkrat tawn ai tara upade ni mung nga nga ai. Dai majaw, munghpawng rapdaw hte dai rapdaw a npu na, tara daru magam ahkang aya lu ai, seng ang ai dap lakung ni masat jahkrat da ai tara upade ni yawng gaw, ka shagrin tawn da ai tara upade ni rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, tara upade langai hpe tara rung ni, tara dawdan ai hpung ni a man hta, tara shang masat kau lu na matu, moi prat na rai ra ai, galoi chyen na lang hpang ai ngu ai hpe pyi tsun yak ai rai ra ai, machyu manoi jai lang hkrat wa ai, htap htuk manu ai hku nna, uhpung uhpawng kata shanu nga ai, seng ang ai ni yawng a ntsa, gyit hkang lu ai atsam arai rawng ra ai. Bai nna, simsa ngwipyaw ai hku jai lang wa ai lam ni rai ra nna, shinggyim lailen, laikyang ni hte n htan n shai ai lam ni rai ra nga. Tsawra ai nu wa ni, tara upade ngu ai gaw, hpa ni hpe mai hti ai, mai yu ai, mai tsun ai, ngu ai hte seng nna, anhte hpe lam madun tsun dan nga ai. Ndai tara upade sha, anhte shinggyim masha shada da, kadai ni hte rau hpawng rau chye mai nga ai lam ni kaw nna, kaning zawn re ai masa lam ni hta hpawng de nga ai ngu ai kaw du hkra, makawp maga let hpagam hkam ya nga ai. Dai majaw, shinggyim uhpung uhpawng kata, langai hte langai tara rap ra ngwipyaw simsa rai nga lu na matu, ndai tara upade ni hpe hkan nang hkan sa let, shinggyim uhpung uhpawng hpe gaw gap ai hta magam bungli langai hku nna daw jau sa wa na ra nga ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Nmawk Jau ginwang Koi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Pawkja gaw, ngai madat hkam la lu sai, makret na a hkamja lam akyu ni hpe kam garan dat lu nngai. Makret na hpe Miwa mungdan kata na, Yisun hkau na galaw sha nga ai mungdan masha ni gaw, AD 600 ning daram kaw na makret hpe e hpaga hku nna galaw hpang wa sai lam hpe chye lu ai. Makret na gaw simaw simai tai ai sha n-ga, anhte shinggyim masha a hkumhkrang a matu tsi kaja tai ai malu masha mung rai nga ai. Mawng ana ni kaba rawt bra wa ai hpe jahkring kau ya lu ai atsam shi hta rawng ai re hpe mung chye lu ai. Shi hta law htam la ai malu masha dat ni grai law hkra rawng ai re majaw, shani shagu sha lawm ra ai malu masha langai mi re. Dai hkamja lam hpe matut nna hkaja yu ga nga yang, langai mawng ana hpe gasat kau ya lu ai makret na gaw, shatgan n ra ai hte singwap hta byin wa chye ai chyu ma ni hpe e sat kau ya lu ai daram atsam nga ai. Makret na hta kawpa ngu ai dat grai law htam ai re majaw, singwap a bungli galaw ai lam hte salum hkamja lam mawng ana hpe gasat kau ya lu ai. Anhte shinggyim masha ni a hkumhkrang hta kawpa deficiency yawm jang byin wa chye ai ni ana gaw, nerve damage, heart problem, lower RBC, diarrhea, machyu lasa hten za wa ai salum hpe manghkang byin wa na, sai hkyeng di n-gun yawm wa na, kan mase ai hte n rut n ra, tsam wa ai lam ni byin wa chye ai hku re. Dai majaw gaw, makret na hpe sha ai a marang e, dai machyi makaw ana hpe shamai shatsai ya lu ai shingra tsi mawan malu masha langai mi rai nga ai. Maketna hta antioxidant ni grai law hkra lawm ai majaw, aten galu byin wa chye ai mawng ana hte aten galu lamyi laman bum machyi ai ana ahkya ni hpe n byin hkra tau nau makawp maga ya lu ai re. Maketna gaw bacteria ana kanu ni hpe hkap gasat ya lu ai atsam nga ai. Anhte shinggyim masha ni a shatgan pu kaba hkam ja lam hpe n-gun jaw ai maketna gaw, sai kata na n kaja ai lam ni hpe mung shamyit kau ya lu ai majaw, salum ana n byin hkra matu mung tau nau makawp maga ya lu ai lam hpe chye lu ai. Maketna gaw anhte shinggyim masha a hkumhkrang a n-gun labyin shaja ya lu ai malu masha majing rai nga ai maketna hta n-gun rawng ai dat ni grai law hkra rawng ai re majaw, anhte shinggyim masha hkumhkrang hkam ja na ana ahkya ni hpe e shamai shatsai ya lu ai, makawp maga ya lu, shangun lu ai, malu masha hta lawm hkra sha na asak galu ai, ngwipyaw hkam ja ai chyeju ni hpe lu nga ai nga nna gam garan dat nga ai. Myitkyina jau ginwang Myitkyina muk Lumdu mare kaw shanu nga ai salang Pawlu Dingsa Zau Awng gaw, Awe magam dap de Karai Kasang a chyeju a marang e, ya na zawn laika bai tutnawng ka matut lu ai majaw, Karai Kasang Wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi lahtaw atsin mahkawn da ai, Sadi dung nga ya rit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dai sing jau aseng hkap ra sara ninghtawng, Lailaw kaw nga nna, ya lana zup ja, San Luka IDP camp kaw shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, Shuli kaw shanu nga ai moi ba hte gu ni, kana ni, ningbawk bu nta masha ni, nawku hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, makam masham lam hta mung grau nna ngang kang ai hte shakut lu ai, makam ngang grin ai nawku hpung masha ni byin tai wa lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng dang 15 kaw shanu nga ai Francisca Ying Sau kaw nna, ngai hpe mungbaw buga hta e akyu hpyi ga hte mara raw sharin ya lai wa sai, mama Jahpang, mama Sanra ni hte lam amyu myu hku nna karum la sai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte Karai a magam hta ap nawng gun hpai shakut lu nna, ba hkoi hkap madat la lu mu ga ngu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn jau ginwang, Husa myu kaw du nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, ya ten hta hka hpyen tsinyam, majan tsinyam lam ni a majaw, jam jau hkrum taw nga ai nu wa hpunau makyin jinghku ni yawng hpe, Karai Kasang bausin makawp maga ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalind Labya Bawk Htoi kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta RVA kaw magam gun nga ai wa jau mama ni, sasana num ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw hkawm sa ai magam lam shagu hta kangka sadi dung ai hte, galaw hkawm sa lu mu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Myitkyina kaw shanu nga nna, ya ten myu hte mungdan magam bungli a majaw, Jahtu kawng kaw du nga ai Stephen Nawhkum Zau Tu kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nga let, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai hte, myit dum nga ai Sam mung Kut Hkai kaw nga ai shi Jangmaw Hkawn Hpang galaw sai magam lam shagu hta, Karai Kasang makawp maga bausin ya ai shingni npu hta hkawm sa let, Karai Wa hpe kamsham ai myit hte sak hkrung hkawm sa nga lu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Stephen Nawhkum Zau Tu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Sadi dung nga ya rit ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.